Dentista. ¿Alguna vez te has sentido impotente al ver a un paciente con dolor persistente, incluso después de haber realizado todos los tratamientos mecánicos posibles? Así es, el DTM va mucho más allá de las férulas oclusales. Esa parte mecánica. El manejo del dolor implica comprender profundamente el mecanismo que está causando el dolor en el paciente. ¿Cómo vamos a actuar farmacológicamente? Por ejemplo, para controlar ese dolor. Te voy a dar un ejemplo. En algunos casos de pacientes con dolores musculares, podemos terminar indicando un relajante muscular, pero si no comprendes el mecanismo detrás del relajante muscular, que en realidad el relajante relaja el cerebro del paciente y no el músculo, vas a olvidar tratar al paciente como un todo. También necesitas actuar periféricamente en la musculatura. Entonces, ¿vas a combinar el medicamento relajante muscular con una terapia periférica? Ya sigue. Entonces aquí está mi perfil para más contenidos como este y para entender mejor cómo la farmacología puede actuar en el manejo del dolor, la DTM y el X.